Ynne da pynman ya ka yachemlang wa tbian da ka yung krehkaam u Deputy Commissioner West Jaintia Hills ha conference room yow pyntip ya ki laad yarap cha ki manyung wa chah ktah ha u phria wa joor wa hap ha ka 5 tarik u November uni u snem. Ha kani ka yalang da emlang u MLA ka Jowai wa man leh u Chairman ka MUDA, u Wailadmiki Shylla, ka HML Kynta, Additional Deputy Commissioner, u Dr. Heimonmi Niang, BDO Thadlaskein C&RD Block, wa u P Passah, BDO ka Namdong C&RD Block. U Wailadmiki Shylla da ong wa i thong i chem toh u e kyrmen cha ki manyung wa kiwa rep, neidaw wa ka sorkar rai kut ko u yarap ya ki, deiwa ong wa ka poisa u yarap toh katkam i chah ktah kawi pa kawi ka manyung. Chooh chooh da ong wa hanla ka poisa yarap man ka du 4000 tyngka donhi, yow pynchna ya ki yung ki sem kiwa chah ktah iwa duna neiwa da yooluti, tangwa daw ye ko yarap malu mala ya ki, wei da kyrpad u ya ki bor district wow pynsmat u pynlait ya ka poisa hapoh ka tayaw wa 2 yong January 2025. Da ong leh wa kiwa rep kiwa da chah ktah ki thaw rep ha u phria, daw yoh yarap ki 8500 tyngka chi hectare, heiwa ka poisa daw kheiñ katkam i heh i hali wa rep ki iwa chah ktah, tangwa ini toh iwa daw chimpor neibhah da tyrwa wei dang yang wow yoh i pdiang na ka sorkar. Ka HML Kynta, Additional Deputy Commissioner, da pyntip ko u phria da ktah u ya san tylli ki chnong, kitæ ka Yongnoh, Pynthor Langteiñ, Muphlang, Mustem, Madan Tyrpait, heiwa da em 113 tylli ki manyung wa da chah ktah, wei ka sorkar da pynbna ko 4000 tyngka cha kawi ka manyung yow yarap pynchna ya wa da sih, heiwa ka poisa daw thap beit cha ka account yong ki tre yung. Waroh ka poisa wa daw phah man ko 4,52,000 tyngka. Da pyntip ko leh wa ka chnat agriculture da pynman ko ya i sor jamin wow kheiñ sap katwan wa da chah ktah ha u phria, heiwa da antad wa daw hap yarap 12,40,150 tyngka. Yarap wow e man i 8500 chi hectare, deiwa kheiñ ya i heh i thaw rep, heiwa ini daw rap chimpor i neibhah wa daw hap pyntikna ya i heh i thaw. U P Passah, BDO Namdong, wa u Dr. Heimonmi Niang, BDO Thadlaskein, da kyntu ki ya ki paidbah wow update ya ki bank account yong ki, wei wow pynbiang ya wa emkaam ki bank wow lait u slem i yoh yarap. Bad kyrpad ya phi heini sñiawthooh ba itu sñiaw phi ka hei katu ka amount ko 4000. Katu ka 4000 khana phi ymtoh iwa decide. Ymtoh wa yoh i ong wa toh pait wa ya phi 4000. Ine, mate ma toh kamtæ ma yoh da nga rap man kamtæ da nga yong chla ko rap i rap bun. Da boi ki kur i rap bun. Hynrei katæ man ko kamtæ. Da em ka guideline. Da em ka guideline ka sorkar da buh ko manda lai. Neitæ daw ki gram sevak lai ki cha thaw yong phi. Leh survey ki katwon ka jinglut yong phi. Katæ neitæ da em hi ka sorkar ko da buh ko lada kattu ka jinglut katæ percent wi rap ka sorkar. Tæ neitæ daw kini ki 4000 kiwa jingtoh wa toh neibynta ki katcha house. Mut ki yung ki ym pu toh ki yung heh ki yung i, tæ mut neitæ daw manda calculate i, tæ mut mih kini ka 4000. Mite na sñiawthooh ba i, du ap kitæ ka 4000, ha kani ka juk ko katni 4000 de, du mih ka sa Jowai da lut ko. Tang hynrei sñiawthooh ba phi toh, ymtoh ka kam wa suk i leh ymtoh ha chong ha ka kti yong i. Hynrei kattæ leh nga tip ba i leh nga la katwa sdang da ka longyung wa duk wa duk sñiawthooh ba kam ini por i jingeh, ma 50 tyngka wi rap ka bru la sñiaw jingeh. Tang nga yooluti ya phi leh u chim phi. U chim phi ya kani wa han yooluti kani ka 4000 man ko ka bok ka nasib ko ya phi. Tæ lyngba kani ka 4000 yow miat i bha ki kam i jam. Tæ ne kam da ong i kani ki 4000 toh neibynta kitu ki katcha house ko da dep tin. Dep neitæ kam da khana ka kong Kynta tu toh daw em ya kitu kiwa dep u kba khun. Tæ katu rap chimpor ko, katu ym ye u leh smat. Tæ rap chimpor ko neitæ daw katu kan sa wan hadien. La phah ka. You have to approve from the state. Tæ neibhah i na liang ka district u lai survey u phah i ya ka estimated amount wa katni ka jingine, tæ yow phah i chapoh ka state, neibhah da em kani ka state disaster i, tæ hap ya chong i, tæ hap pass i, approve i, bad assure ya phi, tip ba la pyrdi yong phi em ba kiwa dep wa em ba ki hali ka tor leh. Tæ ni i leh wa kut khnang ya kani ka meeting leh, yow e mynsiem ya kitai wan wa toh wa i ka sorkar ym chong i, mut, ym kut e ko kamni. Kamni ya phi da yoh phi ni 4000, wat kitu leh ki la daw yoh phi. Bud din na ka liang yong nga, kat ka office, kat kini wa heh, u ya bud lang i, wat ya katai ya tu wa da dep yoh ko yoh kba leh katu leh, yoh pyrchah kat ni yoh la yoh pyrsmat ka, yoh yoh jingyarap tu yoh pyrchah kata. Kam da sñiaw phi katu leh, neibhah ym ye u leh kat i, da e ki kam 8500 chi hectare. Tæ lada em ki bun hectare, man multiply lada 5 hectare, tæ 5 into 8500, katæ ka amount yoh yarap phi. Tæ mut kamtæ, tæ kiten kam ong ne daw wan ki hadien. Tæ kani toh kani wa ya chong ya phi ni kwah pyntip ya phi. Wa em teng teng ya nai tæ mut boi ka sorkar na phah ko. Boi poi 4000 em na phi tip ni 4000 na nai wan ko. Boi phah pa ki khon nai. Tæ nei tæ daw, tæ le o khut ya phi ni, ni toh pyntip ya. Boi phah ko, nei bynta yow yoh phi ni rap kat ni yoh. Tæ kini le kam bai, la no try most probably kawa ne kini. This time, 1st January. 1st week January. Second week. Second week. Mut hawa hanei ka tiaw ko 2 yong bnai January kani ka poisa da psiah si. Eba ile wa rap slem i ka jap toh em kani ka Meghalaya Games i. Tæ neitæ daw yoh wa phi boon kam hai toh daw em kani ka Meghalaya Games kam 5000 ngut ki bru na kylleng yong ka state yong i daw wan lehke kini ka yong ni ki tæ phi check wa ni account yong phi, tæ ni ka jur 4000 rap psiah. Lada ym psiah wa phi sñiawbha pyntip wa ni nga. Tæ pyntip wa ni nga khnang wa yow ya klam mo ma yow ma, please make sure mo, please make sure mo ne ba mem kwai wa sen. Ai na ka sorkar 8500 ya kawi ka hectare. Tæ don ki jaka ba thung ki duna ya kata, tæ ngi leh da ka calculation, tæ ngi la yoh kani ka calculation kaba ngi la thoh hangne, tæ i District Agriculture Officer i la ai ruh ya ka bank account details yong baroh khoit ki nongrep. Tæ ya kani ka assistance ba ngi yoh na ka sorkar ka poi kumba 12,40,150 tyngka kaba ngin pyllait na ka sorkar ya baroh khoit ki nongrep kiba la shah pynchitom. Tæ ya kini ki ïing pat ka poi 4,52,000. Tæ nga shu batai khyndiat ya phi, tæ ngi kwah tang man shu pyntip ya phi, tæ ngi shu ap shiphang shipor, namar ba mynta ki kam online ruh ki slem.